After macho to man nei vaenga o le auli macho mo le lofu no wanga le after ile taita inga le ngana pa ia macho mo fo le tu aso macho mo fia o tapena au wina atu haleluya le famalosi au wavai inga ma vai tau maftanga lo atu no usa mo male au pa ia haleluya le tino ke viso le vaenga o le aso ai mainu haleluya le polo kalame mo le nei ya uli wala au le ngana pa ia taita imia uma I watu me uma ilo I inga no Yesu. Amen, amen. Ia fatala fatu siu tatou ainga ua anga I melunga o penga te whailangi. Haleluya wina tolo tatou polo kalame nei vaenga o le auli suafa manu malo Yesu Keriso le fatalofa le mo oe o le uso le tua fini. Haleluya tamatina ia mana I o tatou ainga o whai ono o tatou mafutafuta fatasi I le nei vaenga o le aso. Maualunga le inga o le atua mo foi le mafutanga fia maluso au ona ia le sunga fatonu. Haleluya mai preta. Haleluya ia mo le tatou o fisa nei te ngata foi le uso au ona ia titolo eipa au na le ale atua ia lele ia o avano mata mo fie ia sa tatou lelo me le iba ia mata ele whalonga I o tatou talinga tatou te le lamona ia o te lo saunga ia ele atua mo I tatou ele nei vaenga ole au oli fo ia ila pala vi inga ele atua tele fo I upu I manu ai titi mala ona ole anga le lei fasoa lo tatou au fatala fatu I so staffa o le lalolani ma ua mai eli tatou la tatou polo kalame e lau wainga mafuta lau polo kalame ai mainu mo vai ainga ma vai tau mafutanga le au paia le au filifilia e le ngata I le so se tasi un fai un tatou ale anga fatasi I fua mangalo ono le au le ima le mata mo fie o lo tatou atua ia anga le atu le atua mo fo iso temi mo so tatou te mawai ia famoni anga le atua nei ia uli ia praise God te lo tatou fisili mua le ua tau fai au wina atu haleluya tu ole fisili mua le ua tau mawhai au wina atu o a mea na whaia e le atua I le aso ono o a mea na whaia e le atua I le aso ono I le whawhanga pa ia le atua ma I le amatanga se ia o ma I le aso ono o a mea na whaia e le atua I le aso ono whatalo whatu so Staffa, Amerika, Hawaii, Amerika, Samoa, Australia, New Zealand, Samoa, Sifon, so Staffa, Tonga, Fiji, Aloha, praise God, Hawaii, talofa. Ia ile anga leo le atua mo le pa ia to le atua I o tatou wainga o angai mai. Tatou fisili mua o a mea na whaia e le atua I le aso ono. Ai mainu e Mamao le ala. Praise God. Hallelujah. Ia leo mele tatou tali mua o le tangata. Tatou tali mua na uanga I mailunga o le tangata. Fatala fatu Anthony tanu wasa ma le ainga le tasi tanu wasa I totonu Amerika Samoa tafuna talo fatu le ainga le mai tafuna uanga I mai ia le li ma le tali o manu o le whanua whapea matangata. O manu o le whanua whapea ma le tangata. Lua tātou tali. Leo toa maile tali so son maile ai tali le angelu tau. Manu vai wha ma manu fetolofi. Manu vai wha ma manu fetolofi. Ma lor tali. Ia tatou whatatali pea o ngai mai tatou ainga.
Praise God, praise God. Mala auafu le o sauai mai tutusi mai mala auafu umala ola. Tali mai fo'i ia fe ave atito ko ngala au maakamu ia au ia ilungo vai ainga ma vai tau maftanga a fo tau mafasa supo fai mali e vela le me fai mali me nan fa me vao ina wa mu tanga tu wa vao o mai le vai mo io fa pe la vao la to via ai mali ya lu a to ito no le mutu o te uko wai mai va foi vao io atu ia il fai sefe pau o la no tu o jole e ola le mea ale de la ole jole ola le mea ai de la ia awal ai de la ta tu su io awal ai o la ta tu su po dei tu pus fa la ve ya oi ale wanga mai tato ia tau fai foi o le wanga if mai foi mal supo ale sunga le fatonu so mana ia fa pa wele lo le fatonu le fai supo te ia au talofa tai mo pokala mel ia auli tai au mana ia le ele ave se al mana ia lo leo le pa o ele fa i tato pese o tato fonta talo ali papea o ele se ai tato pese mo fale tonu o tato pese ale fo to elo ina wa pese to tasi tangata a ole no to pe la ngolo si fonga ya o ele fe kule ya timale apai praise God five table pokala bildita ya junior el alamaya hallelujah five tai olo el tato sili la ilunga hallelujah ole ale mena fai ele atua ile asono le fofoanga le atua ole ase mena fai ele atua ile asono le wata lua tato tali o wanga mai boloni talofa le toi ina hallelujah mai tutono o maleponi vi ialeli Sally Patrick Bridget hallelujah ialeli praise God iale atua ia faftai ialeli praise God feilo ile sabe alo fangele atua praise God hallelujah ia to etasia stato tali a wina mai na wina atu le tali o tato ofisile la le ba engo le fofoanga na faile asono tolu o tato tali tu salilei hallelujah na fai ai tangata hallelujah elenga ia lewa to au mai junior el alamaya ia praise God fai ai tangata se awale tau fa se male fai mai forsi o fonga o le te sa wala utala no fatu fa pe o tangata le fa pa ulu ai mato fon totalo I va beao ale foto o fa lungo nei sole e musul titi pese manista tangata tonu le mana me fa moe ia te ia lona leo
le fa mo falanga na o le faipule fa le sau mai fa le alupo faipule na ole te i fa pe fo te le lo te ni le ta sol ale va tu sole le ti ole o le la na fa na wori o atali tato ofisili na fai e tangata fai e manu vai fa man felelei haleluia leli me ola haleluia me ola manu vai fa me fa bea na fai praise God haleluia ile asono i ale atua praise God oina mua fa se le ngata oina mua fa se le ngata o atamu po eva oina mua fa se le ngata o atamu po eva ya o kale pese sole ia lewa au mai le tali o eva mai fale a lupo oka ea hello ia le eva mai fale a lupo mai le angelu tau ia le ua se mai ei maleva o tutuila America Samoa i tafuna tanu vasa family o eva i tuna alamaya maletali o eva pualoni eva enu fatasi male angelu tau Mike Bretta oka ea di Falogo ya te ya out pastor or a voice from Jesus hallelujah faftai te ya out praise God oina mua fase se le ngata o eva po atamu ia le wa uma tale o tato ofisili na mua fase le tintiti o eva ia selmana ia afa fase eva na ia ile amatanga ele taupea ona se eva il tele o tai malo tato ofisili so ai olo anga i mai le fa upunga fa pea se ale me fa u wa yo mata sale me fa u wa yo mata e te leilo ea olo no fo mai le anga sala i le faito e wa ia to fo i lo loto ia te ia o ai e ona ia upu a o ai fo i na fai iai o le upu ai a o ai fo i na fai iai ai maino ele lei le ala le sao leia ia na fanua au le faia fua no o lo mtua anga le leia nga lofa ma lo soi fua ia se al tato por kalami stasio efieina ia ma se wo haleluia se ale me fa u yo mata o ia na ia upu a o ai fo ina fai iai
Junior L. Alamaya Maletali ole angelu ia kaino ole tala le angelu ia kaino Hallelujah. Mike Bretta ia o Chosio tole ai foi le pullers Sky Tower ma au kilani le city se fai fual tala isi apostolo la ilungo anga luenga ya mo mai foi le uso apostolo lo tele mo oi mo tuse faiva manga luenga ole nei tai au ole ya uli au wina tolu tato polo kalame. Hallelujah, praise God. Olo wina tolu tato polo kalame ile ofisa tu tonu I ota luas fumale lua Station Road I ota ni aleli titolu iva maletali angelu tau ya kaino ya angelu tau ya kaino yo mana ia le tau inga tayo o lua tuanu mana ia sami ya leo faso solo atu solo ile le ngata ifale maamale le foi mai awal kopi Fapia mai ia estilo angalelei o upua tiosio safa ele angel o tiosio safa ele angel o Sian me fa u ai o mata telo o lota oto mai le faito to ale anga sala e wa ia tu fo I lo loto ia te ia oi ana ia upu a o fo I na fai ia fatala fato ile I sato mai ta I o manukau ia malo le soifua ia fa malo fol tapua ia le o wina tu tato por kalame tato ofisa autu I ota hu ia fa tai fo I bole mosio tato ainga le soifua laulelei anga le leile atua praise God ngā tai o le mata o ia o lea mai le ata lea ngai mai whamai o ngā tai o le maa tūlua. Au te lo wai atu ai ni maa wa al mele le inta o le maa tūlua. E ia ma ana e tutu mai ngā tai o le nu. A leo te atu na le sami a ele whaalawe lawe ini maa tūlua. Te lea le maa tūtolu ma le maa taksi le maa leo te ai leo iwa ai ai se maa tūlua. Malo o te atu fo I one le mea lea. Ia ai lei masi one whapea I ngā tai o le maatolua. I ele atua. O le tātou fesili. Se ale me whau ai o mata. E te lua e o ta oto mai whaito toa le anga sale wai atu foi lo loto I ate. O ai e ana ia upu a o ai foi na whai I ai. Ia, ai o mau mai tātou sili. Praise God. Padala watu I lo uso mai lau whanua o Samoa. J. Jimmy Brown William Manuel nei au auli
fuanga ia ma polo kalame fo I o whawhiangai ma o leuso. Elofa talofa le afine Margaret Sotanga I aiwa e pisi whatalinga fo I o tato woti. Hallelujah. Ia leli, ia manuia fo inga nuenga le aso. Ia lea uta umai tamba lea, mai te lea le maa, na o maa ta vale solo inga atai o whangali. Ai po maa le na e ile pili ali. E te le lo po le maa le nta wele ni upale. Tasi. Lua, tolu, faa, sorwa pale ni ule. O maai e ngata I le no ule ali. Ai mainu e mamao le ala, praise God. Iyo e langa le upu ale al tangata le nu o Margaret. Ole anko Margaret ele tauta ua e fuasua langa le au te moli maua una ufa alongo ia ele tala al tangata wo uba ai I mata al tangata ole tuangane ole anko Margaret hallelujah sotanga o ia le na faia le upu le ua ha ele oti na le lua oti na so mai lato ainga ai ta fa alongo le tala no alto ina mo asol kwa ia e ale o kiali ia ua tali le tātou whesili na anga iato le tātou whesili. O ai tangata iana upu ia ua tali le tātou whesili o upu ale angelu tau, o upu ale angelu na wala awane, hallelujah, ia kaino. I taimi o whaia la tau langa malona uso a pelu, ia ua mata ua, po ua mata leanga ia ua le fia ta malo o kaino ilona uso ina ua talia lana tau leta laulanga lona uso a pelu ai leta lia e le atua lana taula ia ona fasioti e ile kaino le malu ala sanzoa Williamu talofa malo le soifua fatai mo le fatalofa ia na o mata faale tonu ele mawais ele mawais file mu ia vi ele tua mata fasio tangata a ni ia le praise God ia ile ngale le yo le tua o tato tali la o maua o le tali o le tua pole angelu sau na vala awane ia kaino a o kaino na vala au iai ono le mese ua ia whaia vi ia leli ai maino e mamao le ala praise God tato se atu le tato sa tato fisili hallelujah praise God na tanu e apero amo lona to alua o Sara Ileana I makapelu na tanu e Sara na tanu e apero amo lona to alua o Sarai po o Sara Ileana I makapelu hallelujah wa ie ona le fanua lea a oi fo ile nu ulea o ile nu ulea na vala au iai apero amo hallelujah e alofa mai lon to lua uoti o fia maua se no foanga e teu wailon to lua o ile ngole ana le na fo wa mai el tangata lea a oi fo ile ngole nu ulea da fatonga iai apero amo ai mai no e mamao le ala
Ia le ua maua le ana o 𝚜𝚜𝚜𝚢 le atali o soaro I le nuu o 𝚜𝚜𝚜 ana o makapelu le I whaafitai. Taimi le ingoa le nuu le o 𝚜𝚜𝚜 ia le ua maua mai le ingoa o le ana. Hallelujah, o le ana I makapelu le atali mai ai tuna. Hallelujah, ala maia le fo watali mai ai ia tema ai le ngo le nu na ngo ai le nu I ona po ai le fa ngo ina. Hallelujah, o 𝚜𝚜𝚜 ia le watali mai le angelu tau o makapelu I fangali sole o le o te lo I fangali ina malai va le tau ai male ma tu lua le tau foi me el tau waso le tau foi me pipili le se ale voi la fas le tau mo fai me el tama le hallelujah ai lo se me o tau ai se no o le le tau ai tanga ta no o le afio anga tau fai me fo ia e sa lo te atu le pisi me o le nganu le lu mato le male o le mato le la o sa was sa le mato o le pisi me le ngatu. Praise God. Hallelujah. Lo fia I loa le ingoa le whanua, le ana tanu ai sarai, a oi fo'i le ingoa le nuu lea, e ai le ana lea, ma le whanua lea. Tali mai isi o le ana o whanua o makapelu, po le ana I makapelu, tali mai tema whanua sai le au 𝚘𝚜𝚎𝚑𝚝, ma le au anaki, lei. Praise God. Ia le o tali mai Junior ala maia o le nu o sa eti to tasi pe to lua ni atato tali o anga I mai to tasi pe to lua ni atato tali o anga I mai yo lo na vala aua apero amo tau le ngole nu. Ua oti la ua va oa o le tangata au mau ma le tangata. Hallelujah, praise God, ma le tangata ese. Ua oti la ua va, te mo o mia se whanua, ioe. Hallelujah. Ia le umau mai le ngole whanua o le whanua o makapelu. Te tasi ape to lua ni tali au mai o le nuu. O le nuu tonu wale levala au yei apelo amo ia ona taimi. Hallelujah, o esa ano nofoi ele ia. Ia whaftai tua sivi mo le tali makapelu I 𝚜𝚜𝚜𝚜
le nuu o kanana lei whaaftai. Ia ua tali tātou fisili whaaftai fo i mo le tali e stua sivi ia stua fine ia tua sivi. Bala au apero amo 𝚟𝚒𝚍𝚎 la le nuu sa no foia. E iai sa kanana, e iai sa perise, e iai sa iepuse, e iai sa hivi. A o le pito nuu lea po le tangata ia no nofo ile o ngā ele lea o tangata 𝚟𝚒𝚍. Pai mai tala apero amo 𝚟𝚒𝚍 o le tangata au mau ma le tangata ese. Ua oti la uaba. Ai wha mole au maiso tō whanua. Ia ona. Whapea maile o 𝚟𝚒𝚍 apero amo. O le ali I tele I le nuu nei. Ma le kusi a o lo lima so se whangua e ke mga o avatu. Tusi a le whanua le lima o apero amo I le whanua o le ali I tāua. O le tangata hallelujah o soaro. Hallelujah. Ia. Ona a mai loa le o le whanua na a o 𝚟𝚒𝚍 ma le ana o makaperu. Ia o le nuu lea o le whanua lea o soaro le ali I tāua o le nuu. Le wherona le ata li o soaro le ali I tāua o le nuu. Muli ane whai le ingoa le nuu le o he perona. Na ingoa ele le ingoa he perona. Sa ingoa mo ia kiriata a pa. Hallelujah. Ai le I whai ingoa ina ia he perona ia ona taimi. Ai mainu e mamao le ala. Ia le I nei vaenga o le afiafi tātou see atu I le whānaua lea o I tamaititi lona lima o le whānaua lea ia Iakopo. O I tamaititi lona lima o le whānaua lea ia Iakopo. Hallelujah. To ono na whanau mai ia lea ia Iakopo. Awai la le tamaititi lona lima o le whanau lea ia Iakopo. Ai mainu e mamao le ala. Le watali mai ia tene mai manukau o Isakara. O Isakara po le tauwi. Junior El Alamaya Sepulona. Anthony Tanuwasa Isakara. Oi sole. Se e mai a tātou tali sau o le pese. Yo! Oka. Ia moni o lau o fionga le malamalama. Naomi tua sivi tole a foa o Sepulona. Anthony Tanuwasa Isakara. Manafanga talofa. Manuia le angai mai. O ia vai le siva whakabilo le kamba whangali ilele. O ia le kamba o le vai ngalu. Peila e ta ele le tamalo ilalo le sina. Tali meto le foa tua sivi. Naomi Sepulona. Ia
siva so fa ko le fainga le vai le kuva kasi ai pista ngata o matua ima ona asole oka kafia siva va bea siva oli siva fia ia wow sa oi toi luan tato tali o aile tali o aile atali lona lima o Iakopo ia lea po aile tama lona lima lea ia Iakopo toi luan tato tali amene ia ai sole ala ba ai te se la chilo la ba ai ola ba ai pise tangata wa o nice do ba ai sa tau sami sana ni upa ea tam ai atule siva le angelu tau siva tangata fia Naomi se pulona e tu mata fanga le me tu wai ia ba ai oi le ta umai le angelu tau siva sa loto oi la ta umai ai siva sa loto ali ale au te lo umang niwe tolu na ai al tangata le au te lo po fe o tia ia tu el niu pa ia oka moni ele nofo e ta wem oka Ola. Ia ua tali le tato fisili o le tama o Isakara o le tamaititi le na whapeane ai ia le tala le tuspa ia haleluya o Isakara haleluya ia o le asini o lo sauma avenga e lua ua tu ilunga tau malolo ane e va ia tu le fanua sili le lei ma le mata ngofi ua tau mo fai ia o atu iai tala noi puapuangana au mai e keriso ia le fai ngoa mai el tamao Isakara ia ua moa tatou tali o Isakara faaftai tali langona le leo i rama ua langona le leo i rama ia o aina ia tu ua ilunga lea fuai tau tuspa ia po ai perfeta po ai foi tangata na urua i ta ua lea whaapunga ua langona le leo i rama ia whaamarosi mai la ta wo ia haleluya ia sawia oile wo pe afaiwa ono sai fatuatua ile atua pe afaiwa yeise me mafatia ai lo loto ma le tatou fesili wanga i atu o fea o le tuspa ia na mua ila ngona mua ai le leo i rama o fea na tusi ai o ai e ona ia upu ua la ngona le leo i rama
ia o le whaelonga fisili mai i saia ea e whaftai mo le tali. Ua langona le leo i rama. Mai tō tasi ele i whausi o rama i se aso e tasi. Matai o e lua whai upu e suma le valu. Tolu suma le tasi tusi a Jeremia. Whai upu e suma le 5. Tali mai Junior Alamaya o Jeremia. Tali mai Anthony Tanuvasa o Jeremia. Tusi si mai e tema. Matai o e lua whai upu e suma le valu. Kenese tolu suma le tasi. Malona fai upo e se fulu malelima. Ia watali tato ufisili ole usa ole lei tusi ia au mai. Sa ole lei fo ile profeta. Ole profeta o Jeremia. Faftai. Faftai tali. Ia faftai fo isa ili. Faftai sue. O vi ia le maua lunga le vi inga o le atua. Praise God. Hallelujah. Woo! Oi se tangata whapitoa o tuspa ia sa nofo i rama. Hallelujah. Oi tangata o tuspa ia. Whape olona nofoanga lea sa nofo ai. Inisi upu oi le whai lotu o le tuspa ia sa nofo i rama. Oi le whai taulanga po le osi taulanga po le whai lotu sa nofo i rama. Ai mainu. E mamao le ala. I vai, oi mai, e sua lofa mai. Ia e usa Isaia ma Jeremia. Paulo mea e la ititi ia e matutua umale au ali ia. Ia ai ese o la tama ma lo tema. Hallelujah. Leo tele mai ia Anthony Tanuvasa o Samuelu. Tali mai foi Junior Alamaya Samuelu. Tali mai foi ia Sister Masefili to au praise God chema. Hallelujah. Ole toi ina o Samuelu. Malufau tamalangi vau malo to omalatai ta lofa. Hallelujah. Tolu tato tali uailunga e tusa lelei tali e tolu. Ia tot pele avanomo stad se lua pe stas. O ai leo si taulanga po le fai taulanga po le auna le atua sa fai maona no foanga. Hallelujah. Le nu rama. Folo sale ulua yeli. Soa. Talofa Wellington alofa tele atu. O ai tangata o tuspa ia po le toia ina sa nofo i rama. Ia whaftai mole. Whamunianga whaftai fo i mo ofo ngā lofo masa afia finga folasa leulua i ali i soa. Hallelujah. Olo unu ole matangi ma losi hurricane. Mai Wellington.
leu tali mai ia teine le mai Wellington o Samuelu folasa le ulua yeli yo hallelujah olo awina tul tata o polo kalame I totonu ole officer tu totonu I Otahuhu Luasumalua Station Road I totonu Otahuhu South Auckland ai mainu Mamao le ala ele fa pe mai tu sivia tu sa la tali majema so va por tali majema ia oltoi ino Samuel ia malo for copy ia vi ele tur watali tato ofisili hallelujah ole watali tato ofisili ole vaenga lea o Israelu sa no foi toi ina o Samuelu le ostaulanga ia le ali ya ia le atua ile tali ia malo fo ile fia a oanga I atu la tato polo kalame oh hallelujah oi foi toi ina len fa naulo na atali I fa mailo na to lua fa ingo ia pe nani ai fa maito ina le ai fa ingoa ia peni amina olona winga ole tama olo umalosi ole tama olo ulima tamatau o ai foi toi ina le ia te lo portato ofisili muli lea ia ngai mai lau tali male fia male oli fa manuia le to oto tas tato ofisili ese mai ofisili ia le li oh leu fa ingo mai o Jakopo le vai ngalu ya ali ya malo vai ngalu tali mai chema Jakopo tali mai le angelu tau Jakopo mai le vai ngalu sa o ta vai atuali bi o nal sawale le sawal toi ina lea pe o nasto ina le taimina hallelujah ono le sata ele ingalu fatia umor sami kene se tor suma lima olon fai upo suma le value o le forma le iva maya chema Naomi se o Jacob ya malo Jacob ya malo le tali malo foi ia olele umamain tato tali hallelujah fatalia il tato ofisili muli watali il tato ofisili o Jakopo watingaina Rasela ia wotia ya Rasela otoe upua ya Rasela na langona Jakopo fa ingoa la utama ya penia penani tama lo utinga ai fai mai ia leai fa ingoa ia penia mina o le tama o lo umalosi o le tama o lo ulima tamatau o le ata o Yesu Keriso ia mo tato tu efsili tu efo ia tu le tato tu efsili o feale a ai na oti ai Rasela o feale a ai na oti ai Rasela o feale a ai na oti ai Rasela yo lewa sui atu tato ofisili ese mai tato ofisili lena mo atu hallelujah sui atu le ofisili tato ofisili muli na umantali tato ofisili mua hallelujah praise God
o fea le no na oti ai rasela ia le ufapea o i luas lua Station Road ia i totonu o tahuhu ia fapea o le sa fai el toli ngā niwa tama ia leo tanu mai Anthony tanu wasa 𝚜𝚜𝚅𝚅 i petele ema Junior alamaya orama Hallelujah. Tatou fesili muli na leo wasau tatou tali. Hallelujah. Tolu tatou tali o ota huhu betele emai 𝚜𝚜𝚅𝚅 mai a tema. Hallelujah. Masfili tu auliu betele ema 𝚜𝚜𝚅 Anthony tanuwasa. Hallelujah. Le ainga o tafuna Amerika Samoa o petele 𝚜𝚜𝚅 i petele ema. Ia le wasau maletali mea Junior El Alamaya Orama. Hallelujah. Praise God. Ia mi ia leli watali le tatou fesili na watatonu le itu la etasi. Ia o le itu la fo ile fai wina le tatou Paul Kalame. Malo le soifua ai la o maua. Malo le fatotoa. Ia malo fai tautu spaia. Malo suesue. Malo sa ili. Toe fo ila ia ilo fale. Toe tilo ia ia utali ia. Ia ma toe fai ia i seisi. Va ainga mata mofie. E ala i whamanuianga le atua samai i le ataimi ma le ataimi. Le tali o le tatou fesili o petele emai 𝚜𝚜𝚅𝚅. O le ala mua lea na unua i oti ai pe maliu ai le faletua i arasela o ia foi o le tangata. Hallelujah o le malanga le ainga o Iakopo mona i tu ainga malana whanau e toa sifuru ma le toa lua. Hallelujah. Lea na oti to tonu o petele ema 𝚜𝚜𝚅𝚅. Ema manu ia tele nei ia fiafi. Hallelujah. Ia ile anga le lei o le atua mo le pa ia le atua isi o tatou ainga. Whasoifua ia. Ona o Yesu. Amen. Amen.